Tem texto no Velho Testamento que diz que toda a terra se encherá da glória de Deus. Es gibt einen Text im Alten Testament und der heißt, die ganze Erde wird voll sein von Gottes Herrlichkeit. Mas para que a terra seja cheia da glória de Deus, é necessário que alguém leve essa glória para lá. Damit die Erde voll sein kann von der Herrlichkeit Gottes, dazu ist es notwendig, dass jemand diese Herrlichkeit bringt. O povo de Israel não quis subir o monte onde Moisés estava, porque eles ficaram com medo. Und das Volk Israel wollte nicht diesen Berg hochgehen, auf dem Mose war, weil sie Angst hatten. Lembra aquele dia que Moisés subiu o monte e ficou 40 dias, 40 noites lá? Erinnert ihr euch an den Tag, als Mose den Berg hochging und dann blieb er 40 Tage und 40 Nächte dort? Quando ele desceu, ele tinha visto tanto a glória de Deus que ele tinha as tábuas da lei. Und als er wieder runterkam, hat er so viel von der Herrlichkeit Gottes gesehen und er hatte die Tafeln mit den 10 Geboten bei sich. Mas Deus tinha falado com Israel. Aber Gott hat mit Israel geredet. Ele disse, se vocês vierem para o monte, Hat zu ihnen gesagt, wenn ihr an den Berg kommt, se vocês ficarem aqui comigo na montanha, wenn wir hier bei mir auf dem Berg wären, se não for apenas Moisés, mas vocês todos, wäre es nicht nur Mose, sondern ihr alle, eu vou fazer de vocês uma nação de sacerdotes. dann würde ich aus euch eine Nation von Priestern machen. Mas sabe, tem dia que a gente quer buscar a glória de Deus. Aber wisst ihr, es gibt Tage, da möchten wir die Gegenwart Gottes, die Mas- Herrlichkeit Gottes suchen. Mas quando a gente sente o peso da glória de Deus, a gente pode ter medo. Aber wenn wir die Last der Herrlichkeit Gottes spüren, dann können wir auch Angst bekommen. Eu lembro de uma amiga na minha cidade que eu falei para ela que eu queria ver a glória de Deus. Und ich erinnere mich an eine Freundin aus der Stadt, aus der ich komme, und ich habe zu ihr gesagt, ich möchte die Herrlichkeit Gottes sehen. E aquela amiga me disse, Flávio, cuidado com o que você pede. Und sie hat gesagt, Flavio, pass auf mit dem, was du bittest. Porque eu tenho uma amiga que ela também queria muito ver a glória de Deus. Ich habe eine Freundin, die wollte auch sehr die Herrlichkeit Gottes sehen. E um belo dia ela teve uma visão de uma bola de fogo. Und eines Tages hatte sie eine Vision von einem Feuerball. E ela saiu correndo de medo daquela bola de fogo. Und sie ist voller Angst davon gerannt, weil sie Angst hatte vor diesem Feuerball. Israel também viu a montanha pegando fogo. Israel hat auch gesehen, wie dieser Berg angefangen hat zu brennen. A montanha estava tremendo, Der Berg, der hat gebebt estava fazendo barulho. und da war viel Krach. E o povo disse, não, Und das Volk hat gesagt, nein, a gente não vai. wir gehen da nicht hin. Moisés que vai em nosso lugar. Mose geht an unserer Stelle. Moisés pode nos representar. Mose kann uns repräsentieren. Então só Moisés que recebeu aquela glória de Deus. Also deshalb hat nur Mose diese Herrlichkeit Gottes. Então Israel deixou de cumprir o seu papel de levar a glória de Deus para a terra. Und Israel hat diesen Platz nicht eingenommen, die Herrlichkeit Gottes auf die Erde zu bringen. Mas isso não quer dizer que os planos de Deus foram frustrados. Aber das heißt nicht, dass die Pläne Gottes sich nicht erfüllt haben. Quando Deus promete alguma coisa, Ele vai cumprir. Wenn Gott etwas verspricht, dann wird er es Uma erfüllen. profecia que vem de Deus, ela vai se realizar. Die Prophezeiung, die von Gott kommt, die wird sich E erfüllen. como é que Deus consertou isso que Israel não deixou no seu devido lugar? Und wie hat Gott es wieder in Ordnung gebracht, dass Israel nicht an der richtigen Stelle war? Deus escolheu enviar o seu próprio filho para a terra Gott hat so gemacht, dass er seinen eigenen Sohn auf die Erde geschickt e hat. por causa da presença dele, Und wegen seiner Gegenwart por causa das mensagens que ele deixou para nós, und durch die Botschaften, die er uns hinterlassen hat, ele criou a igreja. hat er die Gemeinde geschaffen. E nós somos a igreja do Senhor. Und wir sind die Gemeinde des Herrn. E é através de nós que a terra se encherá da glória de Deus. Und durch uns wird die Erde sich füllen mit der Herrlichkeit Gottes. Então, crente, o teu papel é muito importante. Also du, der gläubig bist, deine Stelle ist so was Wichtiges. Deus conta com você para trazer a glória de Deus para a terra. Gott zählt auf dich, um seine Herrlichkeit auf die Erde E zu se bringen. você acha que esse negócio não é com você, eu vou provar na Bíblia. Und wenn du denkst, ja, das hat nichts mit dir zu tun, dann möchte ich dir das in der Bibel zeigen. Vamos ler juntos aí no papelzinho Marcos 16:15. Lesen wir zusammen in Markus 16, 15. E disse-lhes, vão por todo mundo e pregue o evangelho a todas as pessoas. Dann sagte er zu ihnen, geht hinaus in die ganze Welt und verkündet allen Menschen die rettende Botschaft. Jesus olha para os discípulos dele, Jesus schaut seine Jünger an. não importa se eram os 12 ou se era todo mundo. Ganz egal, ob es jetzt nur die 12 waren oder alle. Jesus disse, vão. Und Jesus hat gesagt, geht. Na verdade, no original grego está dizendo assim, quando vocês estiverem indo pelo mundo, Und im Griechischen heißt es, wenn ihr durch die Welt gehen werdet, porque Jesus sabia que eles iam ter que ir para o mundo, weil Jesus wusste, dass sie in die Welt gehen mussten. preguem o evangelho para todas as pessoas. Dann predigt das Evangelium allen Menschen. Aqui Jesus não está dizendo que é para pregar qualquer coisa. Und hier sagt Jesus nicht, predigt irgendetwas.
Ele está dizendo para pregar o Evangelho. Er sagt, predigt das Evangelium. Sabe aquela passagem da Bíblia que diz que quando o Evangelho do Reino for pregado em toda a terra, então virá o fim? Und erinnert ihr euch an diese Stelle in der Bibel, wo es heißt, wenn die Botschaft allen Menschen verkündigt worden ist, dann wird das Ende kommen. Essa passagem está dizendo que Evangelho é esse. Und diese Botschaft sagt, dass es die Botschaft diese ist. Não é o Evangelho da prosperidade. Das ist nicht das Evangelium des Wohlstandes, Não é o Evangelho motivacional. nicht dieses, Motivieren. dieses Motivationsevangelium Não é aquele Evangelho que diz o quanto que você é precioso. und nicht dieses Evangelium, das dir nur sagt, wie wertvoll du bist, Mas é o Evangelho do Reino. aber das Evangelium vom Reich Gottes. Então Jesus queria que o Evangelho do Reino fosse pregado para todo mundo. Und Jesus wollte, dass das Evangelium vom Reich Gottes allen gepredigt Todo wird. mundo tem que ouvir. Alle sollen es hören. O brasileiro tem que ouvir. Brasilianer sollen es hören, O alemão tem que ouvir. die Deutschen sollen es hören, O africano tem que die ouvir. Afrikaner sollen es hören, O indiano tem que ouvir. die Inder sollen es hören. Todos têm que ouvir esse Evangelho. Alle sollen dieses Evangelium Então, hören. no dia que todos tiverem ouvido, Und wenn alle es gehört haben werden, não tem mais desculpa. dann gibt es keine Entschuldigung mehr. Jesus volta. Dann kommt Jesus E wieder. quem não aceitou essa mensagem Und wer diese Botschaft nicht angenommen vai hat, ficar para trás. der wird zurückgelassen werden. Agora, quem recebeu essa mensagem com amor Aber wer diese Botschaft angenommen hat in Liebe, vai encontrar com Jesus. wird sich mit Jesus Vai, treffen. vai receber a herança que Jesus prometeu. Er wird das Erbe empfangen, das Jesus versprochen hat. Mas vamos explicar melhor sobre essa questão do Evangelho do Reino. Und dann erklären wir das noch mehr, dieses Evangelium vom Reich Gottes. Jesus disse que todas as pessoas em toda a terra teriam que ouvir. Jesus hat gesagt, alle Menschen auf der ganzen Erde sollen diese Botschaft hören. Talvez você fique com dúvida como é que funciona esse negócio de Evangelho do Reino. Und vielleicht hast du Zweifel, wie das funktioniert mit der Botschaft vom Reich Gottes. E aí vamos para Lucas 24, 47 a 49. Dann gehen wir zu Lukas 24, 47 bis 49. Que diz: E que em seu nome seria pregado o arrependimento para perdão de pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vocês são testemunhas dessas coisas. Eu lhes envio a promessa de meu Pai, mas fiquem na cidade até serem revestidos do poder do alto. Allen Völkern wird in seinem Auftrag verkündet, Gott vergibt jedem die Schuld, der zu ihm umkehrt. Das soll zuerst in Jerusalem geschehen. Ihr selbst habt miterlebt, dass Gottes Zusagen in Erfüllung gegangen sind. Ihr seid meine Zeugen. Ich werde den Heiligen Geist zu euch herabsenden, den mein Vater euch versprochen hat. Bleibt hier in Jerusalem, bis ihr diese Kraft von oben empfangen habt. Então preste atenção comigo. Also passt gut auf mit mir zusammen. Olha para mim aqui. Schaut zu mir hier O vorne. Evangelho, ele é ao mesmo tempo uma boa notícia e uma má notícia. Das Evangelium ist gleichzeitig eine gute und eine schlechte Nachricht. A boa notícia é: tem salvação para você. Die gute Nachricht ist, es gibt Rettung für dich. A má notícia é: para ter essa salvação você tem que se arrepender. Die schlechte Nachricht ist, damit du diese Errettung bekommst, musst du bereuen. Mas só é má notícia para quem não quer Deus. Aber es ist nur eine schlechte Nachricht für die, die Gott nicht möchten. Para quem quer Deus, não tem má notícia. Wer Gott möchte, für den gibt es da keine schlechte Nachricht. Evangelho é boa Das notícia. Evangelium ist eine gute Nachricht. Então Jesus está dizendo: o evangelho que vocês têm que pregar, Also Jesus sagt, das Evangelium, das ihr predigen sollt, o evangelho do reino, das Evangelium vom Reich Gottes, é o evangelho de arrependimento. ist ein Evangelium, wo es Bereuen geht. Quando João Batista começou a pregar, Als Johannes der Täufer angefangen hat zu predigen, ele pregava da seguinte maneira: er hat das so gepredigt. Povo, se arrependa, Volk, tut Buße, porque o tempo do reino de Deus chegou. denn die Zeit vom Reich Gottes ist angekommen. O reino de Deus está no meio de Das nós. Reich Gottes ist unter uns. Mas Flávio, como assim? Eu não estou vendo o reino de Aber Deus. Flavio, wieder, ich sehe das Reich Gottes nicht. Como é que eu vejo o reino de Deus? Wie sehe ich das Reich Gottes? Se você se arrepende dos seus pecados e tem uma vida nova, tá aí o reino de Wenn Deus. du deine Sünden bereust und wenn du ein neues Leben bekommst, dann ist da das Reich Gottes. Se você se levantou da cama hoje e resolveu vir para a igreja, tá aí o reino de Wenn Deus. du heute aufgestanden bist und zur Gemeinde gekommen bist, dann ist da das Reich Gottes. Se há 2 semanas atrás teve gente curada de doenças aqui na igreja, tá aí o reino de Wenn Deus. vor 2 Wochen hier Menschen von Krankheiten geheilt wurden, ist da das Reich Gottes. O reino de Deus é Deus presente na terra. Das Reich Gottes, das heißt, dass Gott gegenwärtig ist auf der É Erde. o céu presente na terra. Der Himmel ist gegenwärtig auf der Erde. Porque no céu não tem pecado. Im Himmel da gibt es keine Sünden. No céu não tem doença. Im Himmel gibt es keine Krankheiten. Mesmo doenças de nascença não existem. Selbst Krankheiten, die von Geburt an da sind, die gibt es nicht. Quando o céu vem para a terra, Wenn der Himmel auf die Erde kommt, o reino de Deus chega para você. dann kommt das Reich Gottes zu dir. Então ele é ao mesmo tempo uma má notícia para quem não se arrepende, Also es ist gleichzeitig eine schlechte Nachricht für die, die keine Mas é uma Buße tun,
Mas é uma boa notícia para quem se arrepende. aber eine gute Nachricht für die, die bereuen. É uma boa notícia para quem quer mudar. Eine gute Nachricht für die, die sich verändern möchten. E para aquele povo que recebeu aquela mensagem, Und für dieses Volk, das diese Botschaft angenommen hat. Jesus disse que aquela mensagem tinha que sair dos quatro cantos de onde eles estavam. Jesus hat gesagt, diese Botschaft soll rausgehen aus diesen 4 Wänden, in denen sie war. Ele disse, pregue em Jerusalém. Er hat gesagt, predigt in Jerusalem. Ou seja, pregue em casa. Also predigt zu Hause. Para quem vocês conhecem. Predigt denen, die ihr kennt. Seus amigos, Euren Freunden, sua família. euren Familien. Avisem eles que o reino de Deus chegou. Sagt ihnen, dass das Reich Gottes angekommen ist. Avisem eles que é tempo de arrependimento. Sagt ihnen, es ist Zeit, Buße zu tun. Mas vocês têm que ir mais longe. Aber ihr solltet darüber rausgehen. Vão para Samaria, que é o lugar um pouco mais distante de onde você está. Geht nach Samarien, also ein bisschen weiter weg von da, wo ihr seid. E leve essa mensagem para os confins da terra. Und bringt diese Botschaft bis ans Ende der Welt. Mas pastor, onde ficam os confins da terra? Aber Pastor, wo ist das Ende der Welt? Na época de Jesus, eram os locais mais distantes do Império Romano. Zur Zeit Jesu waren es diese Orte ganz am Ende vom Römischen Reich. Naquele tempo, o Império Romano chamava todas as terras, as últimas terras onde eles alcançavam, chamavam de Finisterre. Und das Ende, also da wo das Römische Reich zu Ende ging, das nannten sie Finisterre. E Finisterre no latim quer dizer confim da terra. und vom Lateinischen her heißt es das Ende der Welt. Se você vai no norte da Espanha hoje, tem vários locais que se chamam de Finisterre. Und wenn du heute nach Nordspanien gehst, wirst du dort viele Orte mit diesem Namen finden. Que são locais onde o Império Romano só foi até ali. Und es sind Orte, bis dahin ging das Römische Reich. E lembra que o apóstolo Paulo era doido para ir pregar na Espanha? Und erinnert ihr euch, dass Apostel Paulus wollte so gerne in Spanien Ele gehen. dizia, eu pretendo ir para a Espanha. Er hat gesagt, ich möchte so gerne nach Quando Spanien. ele escreve a carta aos Romanos, ele diz, eu vou para a Espanha. Und als er den Römern geschrieben hat, hat er gesagt, und ich gehe nach Vou Spanien. passar em Roma, vou ficar um tempo com vocês, mas meu objetivo é ir para a Espanha. Ich werde nach Rom gehen, werde eine Zeit bei euch sein, aber mein Ziel ist es, nach Spanien zu Porque gehen. Paulo queria cumprir o mandamento de Jesus. Weil Paulus wollte diese Gebote von Jesus erfüllen. Ele queria ir até os confins da terra. Er wollte bis zum Ende der Erde gehen. Nem todos nós podemos ir até os confins da terra. Wir alle, also nicht jeder von uns hat diese Möglichkeit, bis zum Ende der Erde zu gehen. Nem todos nós podemos largar nosso emprego e ir para outro país pregar o evangelho. Nicht jeder von uns kann seine Arbeit einfach zurücklassen und woanders in einem anderen Land predigen. Mas alguns podem ir Aber manche können gehen e nós que ficamos apoiamos com dinheiro, und wir, die wir bleiben, wir können helfen mit unserem Geld. apoiamos com oração, Und wir können unterstützen mit unserem Gebet apoiamos com encorajamento oder unterstützen mit Ermutigung. e o evangelho vai até os confins da terra. Und so geht das Evangelium bis zum Ende der Welt. Nós, como igreja, como corpo, fazemos isso juntos. Und wir als Gemeinde, wir als Körper, wir tun das gemeinsam. Jesus diz, Jesus sagt, eu lhes envio a promessa de meu Pai. ich erfülle die Zusagen meines Vaters. A promessa do Pai que Jesus está falando aqui é o tal do Espírito Santo. Und die Erfüllung von seiner Zusage ist der Heilige Geist. E não é pecado eu colocar uma pomba aqui na tela, porque o Espírito Santo foi representado como pomba algumas Und vezes. es ist keine Sünde, jetzt hier eine Taube vorne zu projizieren, denn er wurde manchmal sichtbar, wie also durch eine Taube. Jesus mesmo, quando saiu da água no dia do seu batismo, Jesus, als er aufstand aus dem Wasser am Tag seiner Taufe, as pessoas viram o Espírito Santo pousar sobre Jesus como uma pomba. da haben die Menschen gesehen, wie der Heilige Geist über ihn kam wie eine Taube. Eu não estou dizendo que o Espírito Santo tem forma de pomba, Und ich sage nicht, der Heilige Geist hat die Form einer Taube, mas uma das maneiras do Espírito Santo se manifestar na terra aber ein von den Arten, wie der Heilige Geist sich auf der Erde zeigt, é dessa forma. ist durch diese Form. E faz muito sentido o Espírito Santo se manifestar como uma pomba. Und es macht so viel Sinn, dass er sich zeigt in Form einer Taube. Lembra que muitas vezes Deus fala assim, eu vou fazer descer o Espírito Santo sobre vocês. Erinnert euch, dass Jesus oft gesagt hat, ich lasse den Heiligen Geist über euch kommen. Então a gente sabe que pombos podem ser mensageiros. Und wir wissen, dass Tauben Botschafter sein können. Quem nunca ouviu falar de pombo correio? Wer hat noch nie von einer Brieftaube gehört? Pombos treinados que levam mensagem de um lugar para o outro. Es sind trainierte Tauben, die Nachrichten von einem Ort zum anderen bringen. E o Espírito Santo ele também tem essa função. Und der Heilige Geist, der hat auch diese Funktion. Ele traz algo de Deus para Er nós. bringt etwas von Gott zu uns. E quando esse algo de Deus vem para nós, a nossa vida é transformada. Und wenn das von Gott über uns kommt, dann wird unser Leben E verwandelt. sim, você pode ver o Espírito Santo como uma pomba. Und du kannst den Heiligen Geist auch als eine Taube sehen.
E aí Jesus diz, fiquem na cidade, Und dann sagt Jesus, bleibt in der Stadt, até vocês serem revestidos do poder do alto. bis ihr diese Kraft von oben empfangt. Veja, quando Jesus fala isso, ele já tinha ressuscitado, Also seht, als Jesus es gesagt hat, war er schon wieder auferstanden. já tinha morrido e ressuscitado. Ist gestorben und wieder auferstanden. Os discípulos dele já tinham ido pregar o evangelho. Seine Jünger sind schon gegangen, haben das Evangelium Eles já gepredigt. tinham curado enfermos e expulsado demônios. Er hatte schon Kranke geheilt und Dämonen ausgetrieben. Eles já tinham o Espírito Santo. Also sie hatten schon den Heiligen Geist. Eles já tinham o poder de Deus com eles. Sie hatten schon die Macht Gottes bei sich. E por que Jesus queria dar um outro poder para eles? Und warum wollte Jesus noch eine andere Macht geben? Não era um outro poder, Es war nicht eine andere Macht, era o mesmo poder. sondern es war die gleiche Macht. Mas nessa versão aqui está dizendo que eles estariam revestidos do poder. Aber in dieser Übersetzung, da heißt es, sie wurden gestärkt oder nochmal gekleidet mit dieser Macht. Veja só, eu estava vestido, Und seht ihr, ich war gekleidet, agora eu estou revestido. aber jetzt bin ich noch mehr gekleidet. É como se eu tivesse uma roupa antes, Und als ob ich vorher eine Kleidung hatte agora eu tenho duas. und jetzt habe ich zwei. Quando eu estou revestido, Und wenn ich gestärkt bin, eu estou mais protegido, dann bin ich noch mehr, eu tenho mais quantidade, dann habe ich mehr, eu tenho mais para dar, dann habe ich mehr zu geben, eu tenho mais para oferecer. habe ich mehr anzubieten. Então, quando Deus diz que você vai ser revestido de poder, Also wenn Gott sagt, du wirst gestärkt sein mit Kraft, quer dizer que você vai estar protegido, dann heißt es, du wirst geschützt sein, guardado por Deus, bewahrt von Gott. e você vai ter mais para dar para as Und dann wirst pessoas. du mehr haben, was du den Menschen E geben. sabe que aquele povo em Jerusalém esperou a promessa do Pai. Wisst ihr, dieses Volk in Jerusalem, die haben gewartet auf das Versprechen des Vaters. Esperaram confiantemente em Deus. Sie haben voller Vertrauen auf Gott gewartet. E eles receberam. Und sie haben es empfangen. Nós vamos já falar sobre isso. Und wir werden gleich noch darüber reden. Jesus encontra eles e diz, em João 20, 21. Und Jesus trifft sie und sagt zu ihnen in Johannes 20, 21. Novamente Jesus disse, Pai seja com vocês, assim como o Pai me enviou, eu os envio. Jesus sagte noch einmal, Friede sei mit euch. Wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich jetzt euch. Poxa, Jesus, eu podia ficar quieto no meu banco. Also Jesus, ich hätte auch einfach ruhig in meiner Ecke bleiben É können. tão bom vir só para a igreja domingo e cantar, adorar o Es Senhor. ist so gut, einfach sonntags zur Gemeinde zu kommen und singen und zu beten. Já dou meus dízimos e Ich ofertas. gebe schon meinen Zehnten und mein Opfer. Você ainda quer me enviar para pregar para as pessoas? Und jetzt möchtest du mich noch schicken, damit ich den Menschen predige. Deixa eu te falar uma coisa. Aber lass dir eins sagen, Nem Jesus teve escolha. auch Jesus hatte gar keine Wahl. O texto está bem claro. Das kommt ganz klar raus in dem Text. Assim como o Pai me enviou, So wie der Vater mich gesandt hat. então Jesus não teve escolha, Also Jesus hatte keine Wahl. eu estou enviando vocês também. So sende ich euch. Então, tipo assim, vocês não são meus discípulos? Also seid ihr nicht meine Jünger. O discípulo faz a mesma coisa que o mestre faz. Der Jünger macht dasselbe wie der Meister. Se eu fui enviado pelo Pai, Wenn ich geschickt wurde vom Gesandten vom Vater, agora eu envio dann vocês. schicke ich jetzt euch. E por que Jesus foi enviado pelo Pai? Und warum wurde Jesus gesandt vom Vater? Jesus foi luz, Jesus war Licht, Jesus foi sal na Jesus terra. war Salz auf der Erde. Ele curou pessoas, Er hat Menschen geheilt, ele trouxe alegria para a vida das er hat pessoas, Freude gebracht ins Leben der Menschen, ele trouxe a mensagem de salvação. er hat die Botschaft der Rettung gebracht. Até os encontros de Jesus mudaram a vida das pessoas. Ein einfaches Treffen mit Jesus hat das Leben der Menschen verändert. E agora ele está te enviando. Und jetzt schickt er dich. E o que você vai ser? Und was wirst du sein? Você vai ser Du luz. wirst Licht sein. Onde você chegar, as trevas vão embora. Wo du ankommst, wird Finsternis weichen. Você vai ser sal. Du wirst Salz sein. E o sal que você é vai trazer cura para as Und das pessoas. Salz, das du sein wirst, das wird Heilung bringen für die Você Menschen. sabe que com sal a gente salga a comida, ela não estraga. Und wisst ihr, wenn man mit dem Salz das Essen salzt, dann verdirbt das Essen nicht. Se você bebe água com sal, você não perde os sais minerais do seu corpo. Und wenn man Salz Wasser trinkt, dann verliert man die Mineralien im Körper nicht. Com a luz, você dissipa as trevas da vida das pessoas. Und mit dem Licht vertreibst du die Finsternis aus dem Leben der Menschen. Tem gente que é tão cheia de trevas que quando ela chega no ambiente só tem tristeza, Es gibt Menschen, die sind so voll mit Finsternis, wenn die an einem Ort ankommen, dann kommt die Traurigkeit mit desapontamentos. und Verzweiflung. E a gente fica assim, tem gente que a gente nem gosta que chegue perto da gente, né?
Und es gibt Menschen, da ist uns gar nicht so recht, wie die in unsere Nähe kommen. Porque tudo que elas carregam é trevas. Weil alles, was sie mit sich tragen, ist finster. Vivem em trevas. Sie leben in Finsternis. Mas você pode ser um agente para mudar a vida daquelas Und pessoas. du kannst Licht sein und das Leben von diesen Menschen verändern. Você pode ser essa luz que ilumina a vida das Du kannst pessoas. dieses Licht sein, das ihre Leben erleuchtet. Uma luz que ilumina o ambiente. Ein Licht, das die ganze Umgebung erleuchtet. Começando pela sua casa. Und es kann anfangen bei dir zu Hause. Eu tenho muitas alegrias porque sou crente. Ich habe viel Freude, weil ich Christ bin. Mas uma das maiores alegrias que eu tenho Aber eine meiner größten Freuden, die ich habe, é quando alguém que visita a minha casa ist, wenn jemand mich zu Hause besucht sai da casa dizendo: und wenn er dann wieder von uns weggeht und sagt, Poxa, pastor, eu gosto tanto da sua casa, sinto tanta paz quando eu estou aqui. Pastor, ich bin so gern hier bei euch, ich fühle so viel Frieden, wenn ich hier bin. Porque quando a gente é sal e a gente é Wenn luz, wir Salz sind und wenn wir Licht sind, o reino de Deus está lá. dann ist das Reich Gottes dort. E o reino de Deus é paz. Und das Reich Gottes ist Frieden. Ele é paz. Ist Frieden. Quando você é luz e dissipa as trevas, existe paz. Wenn du das Licht bist und wenn du die Finsternis wegschickst, dann ist da Frieden. Mas pastor, eu não consigo fazer isso. Aber Pastor, das schaffe ich nicht. A minha própria vida está cheia de trevas. Mein eigenes Leben ist voller Finsternis. Eu mesmo tenho dificuldade para lidar com meus pecados. Und ich selbst habe Schwierigkeiten, meine Sünden in den Griff zu bekommen. São tantas Es tentações. gibt so viele Versuchungen. É tanta preguiça de ler a Bíblia. Und ich bin so faul in Bezug auf die Bibel zu lesen. Tantas desculpas que eu dou. Ich bringe da so viele Entschuldigungen. Eu sempre dou desculpas porque eu não tenho tempo para orar. Ich bringe so viele Entschuldigungen, weil ich keine Zeit habe zu beten. Então eu quero te fazer um convite. Und dann möchte ich dir jetzt eine Einladung geben. Busca Deus. Such Gott. Com vontade ou sem vontade. Mit Lust oder ohne Lust. Peça para Ele te encher do Espírito. Bitte darum, dass dich füllt mit seinem Heiligen Geist. Peça para Ele te revestir do poder. Bitte darum, dass dich ausrüstet mit seiner E Macht. experimente sua vida mudar. Und erfahre, wie dein Leben sich verändert. E Deus pode fazer isso, tanto faz se você vai falar alto, vai gritar, Und Gott kann es machen, egal ob du laut redest, ob du schreist ou você vai ficar no silêncio. oder ob du immer still bleibst. O Espírito Santo opera independente de barulho. Der Heilige Geist, der wirkt unabhängig von der O Lautstärke. barulho pode vir por causa da tua personalidade. Die Lautstärke, das kann laut werden wegen deiner Persönlichkeit. Na minha personalidade eu falo alto. Meine Persönlichkeit ist so, dass ich laut rede. Mas se você não fala, tá tudo bem, o Espírito Santo atua do mesmo jeito. Aber wenn du gar nicht redest, der Heilige Geist wirkt auf die gleiche Art. A única maneira que o Espírito Santo não tem espaço para atuar é se você está em pecado. Die einzige Art, wie der Heilige Geist keine Möglichkeit hat zu wirken, ist, wenn du in Sünde lebst. Mas se você convida o Espírito Santo para dentro de você, Aber wenn du den Heiligen Geist einlädst, in dich hineinzukommen. a boa notícia é que ele já está na porta te esperando. Die gute Nachricht dazu ist, dass er schon an der Tür Ele steht. já está te esperando Er wartet schon auf dich, para transformar você em luz e em sal. dich zu verwandeln in Licht und in Salz. Amém? Amen. Vamos então para Atos capítulo 1, versículo 8. Dann gehen wir zur Apostelgeschichte 1, Vers 8. Vocês receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês, e serão minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria até os confins da terra. Aber ihr werdet den Heiligen Geist empfangen und durch seine Kraft meine Zeugen sein, in Jerusalem und ganz Judäa, in Samarien und überall auf der Erde. Essa imagem vocês conhecem. Und dieses Bild kennt ihr. O povo ficou esperando a oração, Das Volk hat im Gebet gewartet. não saíram para pregar, Sie sind nicht gegangen, um zu predigen. obedeceram a Jesus, Sie haben gehorcht auf das, was Jesus gesagt hat. porque a obediência é a melhor coisa. Und Gehorsam ist das Beste. Tem gente que às vezes quer fazer muito para Deus e não espera o tempo de Deus para fazer. Es gibt Menschen, die möchten viel machen für Gott, aber sie warten nicht auf die Zeit Gottes. Eu lembro que um dia um amigo meu, um pastor, ele estava muito doente, Ich erinnere mich an eine Zeit, da war ein Freund von mir, ein Pastor, war sehr krank. e eu fui visitá-lo no hospital. Ich habe ihn im Krankenhaus besucht. E tinha uma irmã que ela era muito barulhenta e ela pediu para ir junto comigo. Und da war eine Schwester, die war sehr laut und sie wollte mit mir gehen. Mas ela não era apenas barulhenta, ela era orgulhosa. Aber sie war nicht nur laut, sondern sie war auch stolz. Porque existem dois extremos, os irmãos que são extremamente frios, não querem nada com Deus. Es gibt zwei Unterschiede. Es gibt welche, die sind ganz kühl, die wollen gar nichts. Pessoas que se contentam com uma espiritualidade fria. Und die sind nicht zufrieden mit dieser kühlen Geistlichkeit. E outros que querem uma espiritualidade quente demais, sem a presença real do Espírito Santo. Und dann gibt es andere, die wollen so eine absolut heiße Geistlichkeit, aber ohne die Gegenwart des Heiligen Eles Geistes. fazem muito barulho porque querem chamar a atenção. Also sie sind sehr, sehr laut, weil sie die
auf sich ziehen wollen. Porque eles têm uma carência dentro do coração deles. Weil sie eigentlich eine Bedürftigkeit in ihrem Herzen haben. Eles querem ser amados. Sie möchten geliebt sein. Eles querem ser Sie respeitados. möchten respektiert sein. Então eles não importa se o Espírito Santo está lá ou não está, eles fazem barulho. Also ganz egal, ob der Heilige Geist da ist oder nicht, aber sie sind laut. E aquela irmã era assim. Und diese Schwester, die war so. E estava eu lá visitando meu amigo. Und dort war ich und habe meinen Freund besucht. E quando eu estava começando a respirar para orar por ele, Und als ich gerade eingeatmet habe, um für ihn zu beten, eu acho que ela me empurrou e em nome de Jesus! ich glaube, sie hat mich noch weggeschickt und hat gesagt, im Namen von E Jesus. fez uma oração muito barulhenta, cheia de gritos, Und hat ein sehr, sehr lautes Gebet gebetet, voller Geschrei, dentro do hospital, im Krankenhaus, onde não se pode fazer barulho. wo man eigentlich nicht laut sein sollte. Onde tem pacientes que precisam que o ambiente seja silencioso. Wo es Patienten gibt, die Ruhe brauchen. Foi só exibicionismo. Foi só exibicionismo. Das war einfach übertrieben. E eu fiquei com tanta vergonha que eu nem orei mais. Und ich habe mich so geschämt, dass ich gar nicht mehr gebetet habe. E infelizmente aquele irmão morreu. Und leider ist dieser Bruder gestorben. Então se fosse do Espírito Santo, talvez ele tenha sido curado. Also wäre es vom Heiligen Geist gewesen, vielleicht wäre er geheilt geworden. Espere o seu tempo. Warte auf deine Zeit. Espere a sua hora. Warte auf deine Zeit. Auf Fique deine em Stunde. sintonia com o Espírito Santo. Bleib in Verbindung mit dem Heiligen Eu sei, Geist. então você pode dizer, Flávio, mas eu já orei tanto, eu não vejo essa sintonia, não sintonizei nesse canal ainda não. Und du kannst sagen, Fabio, aber ich habe schon so viel gebetet, aber ich fühle diese Vereinigung nicht. Eu sei, Ja, ich weiß. ser cheio do Espírito Santo não é fácil. Voll sein des Heiligen Geistes ist nicht einfach. Requer certos sacrifícios. Es braucht einige Opfer. E tem gente que tem tempo para fazer esse Und sacrifício. es gibt Menschen, die haben Zeit, um Opfer zu bringen. Tem gente que pode ficar meia hora, 1 hora, 2 horas por dia orando. Es gibt Menschen, die können eine halbe Stunde, eine Stunde oder Stunden am Tag im Gebet bleiben. Mas a maioria de vocês são muito ocupados. Und die meisten von euch sind sehr beschäftigt. Como é que vocês podem então ser cheios do Espírito Santo dessa maneira? Also wie können wir dann auf diese Art voll sein vom Heiligen Geist? Se o trabalho está chamando, Wenn die Arbeit ruft, o patrão está chamando, wenn der Arbeitgeber ruft, os filhos estão lá precisando de você, wenn die Kinder da sind und euch brauchen, a cozinha está esperando você, die Küche wartet auf euch, a faxina também, ihr müsst putzen, você está sempre atrás de um volante dirigindo alguma coisa, ihr seid immer in einem Lenkrad und fahrt irgendwo hin, ou na frente de um computador o dia inteiro. oder vom Computer den ganzen Como é Tag. que a gente faz para ter tempo com Deus? Wie machen wir das, damit wir Zeit haben für Gott? Sabe, quando a gente está apaixonado, Wisst ihr, wenn wir verliebt sind, a gente aproveita cada minuto, dann nutzen wir jeden Moment. a gente aproveita cada folga, Wir nutzen jede freie Zeit, cada pausa, jede Pause, para poder ouvir, um zu hören, para poder ler, um zu lesen, para poder falar com a pessoa com a qual a gente está apaixonado. um zu reden mit der Person, in die wir verliebt sind. Então faça a mesma coisa com Mach Jesus. das Gleiche mit Jesus. Cada pequena pausa que você tiver. Jede kleine Pause, die du hast, Teve 5 minutos. also 5 Minuten, Ore e fale com Jesus. bete und rede mit Jesus. Busque o Espírito Santo. Such den Heiligen Geist. Busque Ele com todas as suas forças. Such ihn mit all deiner Kraft. Não importa se é no banheiro, Ganz egal, ob auf dem Klo não importa se é diante da panela fervendo ali, oder da vom Kochtopf não importa se é quando você está dirigindo o caminhão ou dirigindo o trem, oder wenn du fährst, den Lastwagen oder den Zug ou na pausa do almoço ali no trabalho, oder in der Mittagspause in der Arbeit ou quando as crianças dormiram. oder wenn die Kinder schlafen. Faça desse tempo o melhor tempo possível com Mach Deus. uns diese Zeit die bestmögliche Zeit mit Gott. Tem recompensa para quem faz isso. Und da gibt es eine Belohnung für die, die das tun. Tem recompensa para quem Es faz. gibt eine Belohnung für die, die es tun. Muitas vezes a gente dá tanta desculpa, não tenho tempo para Deus. Oft haben wir so viele Entschuldigungen, wir sagen, ja, ich habe keine Zeit für Mas se Gott. você for contar o tempo que você passou vendo besteira na rede social, Aber wenn du schaust, wie viel Zeit du verbracht hast, um irgendeinen Blödsinn zu schauen bei den sozialen Medien, e aí Deus olha para você, não tem tempo para mim mesmo. und dann schaut Gott dich an und sagt, hast du wirklich keine Zeit für mich? Ou eu não sou apenas prioridade para você. Oder bin ich einfach nicht Eu das não estou querendo, Wichtigste für dich? eu não tô querendo colocar a culpa em você. Und ich möchte euch keine Schuld aufladen. Eu só estou dizendo que o Espírito Santo está esperando você. Ich möchte nur sagen, der Heilige Geist, der wartet auf dich. E na prática nós temos tempo. Und in der Praxis haben wir Zeit. Aham. Então, olha só essa sequência de eventos aqui. Also schaut die Sequenz von diesen Ereignissen an. Você sabe quem é esse cara, né? Ihr wisst, wer das hier ist. Todo mundo sabe quem é ele. Jeder weiß, wer er ist. Ele morreu por você com propósito. Er ist für dich gestorben mit einem Ziel, Para que você tivesse uma vaga lá no céu. damit du einen Platz dort im Himmel hast. A tua vaga está guardada. Dein Platz ist dort vorbereitet. Ninguém toma. Niemand nimmt diesen Platz. Ninguém te separa do amor de Cristo. Niemand entfernt dich. O amor de Cristo é real. Trennt dich von der Liebe Gottes und seine Liebe ist wahr. Não tem como dizer que isso aqui não é amor. Und es gibt, man kann nicht sagen, dass das hier keine Liebe ist. Se tem um amor que é de verdade, é esse aqui. Wenn es eine Liebe gibt, die echt ist, dann ist es die.
Sim ou não? Stimmt's? Alguém conhece um amor maior do que esse? Kennt jemand eine größere Liebe als diese? Não tem, né? Das gibt es nicht. E aí a gente podia ser uma religião morta, né? Und dann könnten wir eine tote Religion sein. A gente tem um livro que fala, o nosso mestre viveu nessa terra e tudo, né? Und es gibt ein Buch, und da steht, unser Meister hat hier auf der Erde gelebt. Nasceu tal dia, morreu tal dia. Er ist da geboren, dann gestorben. Nos deixou umas filosofias muito Hat boas. uns eine richtig gute Philosophie E hinterlassen. assim a gente segue lembrando dele. Und so erinnern wir uns an ihn. Foi um grande homem, Er war ein großer Mann, um grande herói. ein großer Held. Mas o Satanás e a morte venceram esse cara. Aber der Satan und der Tod haben ihn besiegt. Mas não foi assim a história. Aber die Geschichte war nicht so. A história foi diferente. Die Geschichte war anders. Um belo dia esse Jesus ressuscitou. An einem schönen Tag ist dieser Jesus auferstanden. Ele tirou a vergonha da própria morte de cima dele Und er hat die Schande des Todes von sich selbst genommen. e tirou a vergonha de você também. Und er hat die Schande auch von euch genommen. Ele vive e está vivo para garantir que o pecado não vai te envergonhar. Und er lebt, damit die Schande der Sünde euch nicht einnimmt. Ele ressuscitou e está vivo para dizer, você também é um vencedor. Er ist auferstanden und er lebt, um dir zu sagen, du bist auch ein Sieger. A morte não tem domínio sobre Und você. der Tod hat keine Macht über dich. Eu garanti para você um lugar lá no céu. Ich garantiere dir einen Platz dort im Porque eu mesmo estou vivo para Weil isso. ich selbst lebe dafür. E quando Jesus ressuscita, ele passa para a gente algumas mensagens importantes. Und als Jesus wieder auferstanden ist, hat er uns eine wichtige Botschaft gegeben. As mulheres que seguiram Jesus foram lá para o túmulo dele para passar perfume no corpo dele. Die Frauen, die Jesus nachgefolgt sind, die sind dort ins Grab und wollten ihn parfümieren oder haben ihn einparfümiert. E levar mais algumas especiarias para que o corpo de Jesus ficasse mais tempo preservado. Sie haben noch einige Salben genommen, damit der Körper länger erhalten bleibt. Vocês sabem que lá no Oriente Médio é comum as pessoas fazerem múmias dos corpos dos mortos, né? Und im Orient ist es typisch, dass man Mumien macht aus dem Gestorbenen. Mas quando elas chegam lá, cadê o corpo de Jesus? Aber als sie kamen, um das zu machen, wo war der Körper? E aí uma surpresa. Und dann war dann Überraschung. Elas pensaram, roubaram o meu mestre. Sie dachten, jetzt haben sie meinen Meister gestohlen. Até aí eu queria servir ele já ainda morto e não posso servir porque roubaram o mestre. Selbst jetzt, nachdem er tot ist, wollte ich ihm noch dienen, aber jetzt haben sie seinen Körper E de gestohlen. repente, quando sobra só Maria lá na perna do túmulo chorando, Und als nur noch Maria dort am Grab war und sie hat geweint, aí essa Maria ouve o nome mais bonito que ela podia ouvir, dann hat sie den schönsten Namen gehört, den sie hätte hören können. que foi o próprio nome dela. Es war ihr eigener Name. A coisa mais linda que você pode ouvir de Jesus é ele chamar você pelo seu próprio nome. Das Schönste, was du von Jesus hören kannst, ist, wenn er deinen Namen ruft. Imagina você no lugar de Maria, Stell dich vor, du an Marias Stelle. chorando que você não podia cumprir a sua missão de perfumar o corpo de Jesus. Du weinst, weil du nicht tun konntest, was du wolltest, um seinen Körper E einzuparfümieren. de repente você ouve Jesus te chamar. Und dann hörst du, dass Jesus dich ruft. E ele fala, Und er sagt, João Vitor, João Vitor, Buenabal, Nabal, Ohana. Ohana. Jesus está dizendo para você, ei, eu estou vivo. Und Jesus sagt zu dir, ich lebe, Eu estou aqui. ich bin hier. Só que eu tenho uma boa notícia para você. Und ich habe eine gute Nachricht für dich. Foi-me dado todo o poder no céu e na terra. Es wurde mir gegeben, alle Macht im Himmel und auf Erden. E por que foi-me dado todo o poder no céu e na terra? Und wenn mir gegeben wurde, alle Macht im Himmel und auf Erden. Vão pelo mundo, prega o evangelho a toda Und criatura. deshalb geht in die Welt und predigt das Evangelium aller A gente costuma Kreaturen. separar esses dois versículos. Und wir trennen normal diese beiden A Verse. gente costuma esquecer a parte que Jesus disse que foi dado todo o poder para Wir ele. vergessen auf diesen Teil, dass Jesus gesagt hat, ihm wurde gegeben alle Macht im Himmel und auf Erden. Mas a passagem bíblica está dizendo, Aber diese Bibelstelle sagt, vão por todo mundo e prega o evangelho a toda criatura, geht in die ganze Welt und predigt das Evangelium allen Kreaturen. porque foi me dado todo o poder no céu e na terra. Weil mir gegeben wurde alle Macht im Himmel und auf Erden. E dessa imagem do Jesus coroado aqui, bonitinho, como um príncipe, Also dieses schöne Bild hier von Jesus, gekrönt als Prinz, als König. quer dizer que ele tem todo o poder no céu e na terra. Das heißt, er hat alle Macht im Himmel und auf Erden. Imagina você ir sozinho expulsar um demônio. Und jetzt stell dir vor, du bist allein und treibst den Dämon aus. Sem chance. Ohne Chance. Mas você vai com Jesus. Aber geh mit Jesus. E o demônio, quando vê Jesus, pensa, ih, perdi. Und der Dämon, wenn er Jesus sieht, dann sagt er, oh, ich habe schon verloren. E o Flávio vinha sozinho. Und Flavio kam allein. Mas ele veio com Jesus. Aber er kommt mit O Jesus. Flávio não tem poder. Flavio hat keine Macht. Mas Jesus tem poder sobre o céu e a terra. Aber Jesus hat Macht über den Himmel und die Erde.
Quando você anda acompanhado com Und wenn du Jesus, gehst und begleitet bist von o Jesus, demônio te vê de forma diferente. dann sieht der Dämon dich auf die andere Lembra Art. daquela vez que tinham 7 filhos de um homem chamado Seva? Und erinnert ihr euch an die Geschichte, da gab es einen Mann und der hatte 7 Söhne. Eles eram muito Sie orgulhosos. waren sehr stolz. Eles diziam que expulsavam demônios. Sie haben gesagt, sie können Dämonen austreiben. Mas uma vez eles acharam um homem que estava muito endemoniado. Aber einmal da waren sie bei dem Mann und der war sehr, sehr voll mit Esse homem estava terrivelmente endemoniado. Er war extrem belastet. E então um deles diz assim: sai demônio em nome de Jesus a quem Paulo prega. Und einer von diesen Söhnen hat gesagt, weiche Dämonen im Namen von Jesus, der von Paulus gepredigt wird. Esses homens, além de não terem nada do Espírito Santo, Und außerdem, dass diese Männer gar nichts hatten vom Heiligen Geist, ainda eram um pouco infantis, né? waren sie noch ein bisschen kindisch. Ah, vamos expulsar aqui em nome desse Jesus que Paulo prega, vai que aconteça alguma coisa, né? Treiben wir diese Dämonen aus im Namen von Jesus, über den Paulus predigt. Ja, Vielleicht Resposta- passiert was. E a resposta do demônio qual foi? Und was war die Antwort von dem Dämon? Ó, Jesus eu conheço, Er hat gesagt, Jesus kenne ich. Paulo também, Und Paulus auch. mas vocês quem são? Aber wer seid ihr? E aquele dia foi terrível para aqueles 7 homens. Und dieser Tag war schrecklich für diese 7 Männer. Apenas um homem que estava terrivelmente endemoniado Nur ein Mann, der so besessen war. deu uma surra tão grande naqueles 7 homens Er hat sie so verprügelt, diese 7 Männer. que eles saíram de lá envergonhados, Sie sind beschämt von dort weggezogen, feridos, machucados verletzt e com as roupas rasgadas. und mit zerrissenen A Kleidern. vergonha foi tripla. Also das war eine dreifache Schande. Imagina a tua vergonha, você vai tentar expulsar um demônio, Und stell dir vor, was für eine Schande das wäre. Du versuchst einen Dämon não auszutreiben consegue expulsar e ainda sai pelado de lá. und du schaffst es nicht und gehst noch nackt von dort weg. Então procure andar com Jesus. Also deshalb gehe mit Jesus. Não tenta usar o nome de Jesus se você não conhece Jesus. Und probier nicht aus den Namen Jesu zu nutzen, wenn du ihn gar nicht kennst. Não vale a pena. Das lohnt sich nicht. Jesus precisa conhecer você. Jesus muss dich E kennen. você precisa conhecer Und du Jesus. musst ihn kennenlernen. E agora volta para cá. Und jetzt gehen wir hierher zurück. Ele morreu, Er ist gestorben, ele ressuscitou, er ist auferstanden, recebeu todo o poder er hat alle Macht e está empfangen. enviando você para levar esse poder para as nações. Und er schickt dich, um diese Macht den Nationen zu E predigen. você continua pensando, mas quem sou eu, pastor, para fazer isso? Und du denkst weiter, aber wer bin ich, Pastor, um das zu tun? Apenas abra a boca, Mach einfach deinen Mund auf. ore pelas pessoas, Bete für die Menschen. clame o poder do Espírito Santo na sua vida. Ruf um die Macht des Heiligen Geistes Aber- über dein Leben. Pastor, mas eu nem me arrepiei na hora da oração. Aber Pastor, ich bekomme nicht mal eine Gänsehaut, während wir beten. Mas a Bíblia não diz que precisa arrepiar. Aber die Bibel sagt nicht, dass es notwendig ist. Mas pastor, eu nem tremi na hora da oração. Und Pastor, ich habe nicht mal gezittert, während wir beten. A Bíblia não diz que precisa tremer. Aber die Bibel sagt auch nicht, dass wir zittern müssen während wir beten. Mas pastor, eu também não falei em línguas na hora da oração. Und Pastor, ich rede aber auch nicht in anderen Sprachen während dem Gebet. O Espírito Santo te usa com língua ou sem língua, do mesmo jeito. Und der Heilige Geist, der kann dich nutzen im Zungengespräch, Zungensprache oder ohne. Eu não tive nenhuma visão, nenhum discernimento durante a oração. Ich hatte keine Vision und keine Momente Erkenntnis während dem Gebet. O poder não é seu. Aber die Macht ist nicht O poder é deine. dele. Die Macht gehört ihm. Confie nele. Vertraue auf ihn. Apenas abre a boca. Mach einfach deinen Mund Faça a auf. sua parte. Mach deinen Teil. Eu não sei pregar. Ich kann nicht predigen. Não tem problema. Das ist kein Problem. Crie um ambiente agradável para as pessoas que vão te ouvir. Schaff eine schöne Atmosphäre für die Menschen, die dich hören werden. Porque se você for uma pessoa ruim, desagradável, Denn wenn du eine schlechte Person bist und keine angenehme quem Person, vai querer ouvir você falar de Jesus? wer will von dir hören, wer will hören, dass du über Jesus redest? Primeiro, seja uma boa pessoa. Sei zuerst eine gute Uma Person. pessoa que as pessoas podem confiar em você. Eine Person, auf die die Menschen sich verlassen können. Eu lembro que no meu último emprego, Ich erinnere mich an meine letzte Arbeitsstelle. eu não era o único crente. Ich war da nicht der einzige Christ. E tinha um irmão mais velho do que eu, que ele também era crente como eu. Es gab einen älteren Bruder, der war auch Christ wie ich. Mas ele era um péssimo funcionário no trabalho. Aber er war ein schlechter Arbeiter dort. Preguiçoso. Er war faul. Sempre que podia inventar de empurrar o trabalho para outra pessoa fazer. Immer wenn es möglich war, hat er die Arbeit auf andere verschoben. Estava sempre no telefone resolvendo coisas da igreja. Er war immer am Handy und hat irgendwas für die Gemeinde erledigt. E não trabalhava. Er hat nicht gearbeitet. Quase não fazia nenhum trabalho. Er hat fast
keine Arbeit getan. Dava péssimo testemunho. Also er hat ein ganz schlechtes Zeugnis abgegeben. Você acha que se esse homem tentasse pregar ali no ambiente de trabalho, alguém ia ouvi-lo? Und denkt ihr, wenn er angefangen hätte zu predigen, hätte irgendjemand auf ihn hören wollen? O que eu quero dizer é que a tua vida, o teu testemunho pessoal também prega para as pessoas. Und was ich sagen möchte, dein Leben, dein persönliches Zeugnis predigt auch schon für die Menschen. Pregue com palavras, Predige mit Worten, mas pregue com sua vida também. aber predige auch mit deinem Leben. Para que quando alguém tiver pelo menos curiosidade sobre querer andar com Cristo, Damit, wenn jemand nur ein bisschen interessiert daran ist, mit Christus zu leben, eles possam olhar para você damit sie dich anschauen können e dizer: und damit sie sagen, se eu for crente um dia, wenn ich eines Tages Christ sein eu quero werde, ser igual a essa pessoa, dann möchte ich wie diese Person porque sein, ela tem realmente a vida transformada. weil sie wirklich ein verwandeltes Leben hat. Então Jesus quer que você passe por esse processo. Also Jesus möchte, dass du durch diesen Prozess gehst. Se arrependa dos seus pecados. Tu Buße für deine Sünden, Coloque seus pecados diante da cruz. bring deine Sünden ans Kreuz, Ressuscite com Cristo. tu wieder auferstehen mit Christus, Receba o poder que Ele tem para você através do Espírito Santo. empfang die Macht, die er für dich hat durch den Heiligen Geist E deixa Deus te usar. und lass zu, dass Jesus dich Deixa Deus te usar. Lass es zu. Ah, pastor, mas eu não sei evangelizar na rua. Aber Pastor, ich kann auf der Straße nicht evangelisieren. Convida alguém para dentro da sua casa. Dann lade jemand ein zu dir nach Hause. Mas pastor, até isso eu tenho vergonha de fazer. Aber Pastor, auch da schäme ich mich. Então traz alguém para dentro da igreja. Dann bring jemand in die Gemeinde. A sua atitude de trazer um amigo, um parente para dentro da igreja já está bom o suficiente. Dein Handeln, wenn du jemand aus deiner Verwandtschaft oder einen Freund mit in die Gemeinde bringst, das ist schon genug. Porque aqui essa pessoa vai encontrar Denn Jesus. hier wird diese Person Jesus treffen. Aqui essa pessoa vai ouvir as palavras do reino. Hier wird diese Person die Worte vom Reich Gottes hören. Então, para que isso possa acontecer na sua vida, Also damit es geschehen kann in deinem Leben, eu quero convidar você a formar pares para a gente orar uns pelos outros. möchte ich euch einladen, dass wir zwei zusammengehen, damit wir einer für den anderen beten können. Mas hoje nós não vamos orar para que haja... Você pode até orar por cura também, se a pessoa pedir isso. So, heute werden wir jetzt nicht speziell für Heilung beten. Ihr könnt es machen, wenn der andere darum bittet. Mas a sua oração hoje vai ser para que a pessoa por quem você vai orar seja cheia do Espírito Santo. Für heute wird euer Gebet vor allem sein, dass die Person, für die ihr betet, voll wird mit dem Heiligen Que ela Geist. receba do Espírito Santo. Dass sie empfängt vom Heiligen Geist. E que o Espírito Santo lave a alma dela. Und dass der Heilige Geist ihre Seele wascht. Que ela seja cheia do Espírito Santo e tenha o poder para pregar a palavra. Dass sie voll wird mit dem Heiligen Geist und dass sie die Macht hat, das Wort zu predigen. Que ela tenha o poder para orar por outras pessoas. Und dass sie die Macht hat, für andere zu beten. Que ela tenha o poder para solucionar Und problemas. dass sie die Macht hat, Probleme zu lösen. E trazer o reino de Deus para a terra. Und das Reich Gottes auf die Erde zu bringen. Então vamos em duplas, por favor. Also geht immer zu zweit Escolha zusammen. alguém que você que não é seu parente, seu esposo, sua Wählt esposa. jemand aus, keiner aus der Verwandtschaft. E vamos orar juntos. Und beten wir gemeinsam. Vocês oram uns pelos outros para encher do Espírito Santo. Se o outro pedir alguma coisa, você ora também. Betet gegenseitig füreinander und wenn es ein anderes Anliegen gibt, dann betet auch. E deixa Deus usar vocês. Lasst zu, dass Gott euch nützt. Deixa eu ver. Pode começar. Se a pessoa pedir alguma coisa para você, você ora também. Aleluia, aleluia, aleluia. Sim, Senhor. Vem com teu Espírito Santo nesse lugar, Senhor. Traz teu reino nesse lugar, Senhor. Traz tua vida nesse lugar, Senhor. Traz tua vida nesse lugar, Senhor. Traz fogo nesse lugar. Transforma seus corações. Fogo, vida, poder, graça, aleluia. Fogo, vida, poder, graça, aleluia. O reino de Deus venha. O Espírito Santo venha.